Sa bali pa nga bangir acting school workshop ti IFM Lawa ginundawayan dati high school students iti inkat kasi kayat damot nga lumay nga kasakada kami nga actor here di ba? So nga training that IFM iba na ang IFM Lawag. Noon patsipay-tsipay lang kita mo naman ngayon nagtitrain pa kami ng para mas gumaling pa sila. Inte man amen ti detalye ka dito manipod kini idol ano tawag na baking ka na binunyagan dakan? Idol Glenn. Okay. Idol Glenn ay yung apong Glenn mo yung vlog mo yan So Idol Glenn, inte man amen apo iti dati report man iti Ilocos Norte College of Arts and Trades. Dinggen yung na imbag. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Ginundawayan dagiti high school students ti Ilocos Norte College of Arts and Trades iti acting high school workshop iti IFM Lawag. Nangruna kadagiti student journalists na mang representar ti Lawag City iti regional school press conference. Dagiti nga ubingket na ikan ti libre nga workshop kang runaan iti radio broadcasting iti beneg ti drama. Kalpasan na, nagrupo dagiti estudyante iti sangapulo tapno bibindalubal da. Dito imbet nga impakad da tinasursuro da ken na ipakita ti talent da iti voice acting. Naikan met ti gungguna dagiti nangabag iti cash prize 2,000 pesos para iti first, 1,500 ti may kadwa, ken 1,000 pesos met iti may katlo. Dagiti daddo mga grupo ket naragsaklat nga nakaawid gaputan na ikan met isag 250 pesos da. Dagiti estudyante ket naragsak nga nakasursuro ken nagyaman dati IFM Lawag para kada ito yung aktibidad. First of all, thank you IFM and fun isunang also get. We were scared because we were only given 15 minutes to prepare. Kat the sound effects mi po kat as in nga CapCut lang tapos TikTok lang tapos save lang ka dyan. Yung overall experience po, it was really great. I hope nga we can do it again and I can join IFM po. Nagyaman met ti principal ti Inkat gaputa daytoy nga gakat ket dakkel nga tulong para kadagiti estudyante iti mapaspasungadan nga regional school press conference. Una ko nagyaman ang initiative in 1995 IFM kain pain naman daytoy nga rundaway ken oportunidad kadagiti journalisme mon di kasta masanayda nga aladapay nga masanayda iti TV broadcasting and even radio broadcasting lalo kahit mapaspasangasangan like regional school press conference ala saan tayo nga libagen nga tiin kat so ilata ti overall champion kinapalabas division school press conference division Ilawag City kita ket dakkel nga banag ako nga makatulong katigiti journalist meeting kat ken kastamat katigiti tumubukel nga division office Lawag munti kasta tanda nga mapasingkedan ken maasa ti daing ken talento digiti nga future journalist tayo Pilipinas. Naglepas ti workshop nga nangibati ti adal ken ragsak saan lang ati kadigiti estudyante no ket di pay si bubukel nga staff ti IFM Lawag. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak RMN.